Qu'est-ce que ça veut dire, pasteur Ça veut dire que quand l'Esprit du Seigneur vient dans, en nous, il nous ramène des dons, il nous ramène des fruits, il ramène la guérison dans le corps, il ramène les bénédictions, il ramène la paix, il ramène la tranquillité, il ramène la joie, il ramène la santé. Et cette puissance. Elle n'est pas dans l'église, elle n'est pas dans la maison, il est dans ce corps. Le jour de la Pentecôte, ce n'est pas le jour où les apôtres ont parlé en langue. Parce que dans le chapitre 11, on voit Pierre qui témoigne en disant, comme il est descendu dans l'ancien temps, il est aussi descendu Parce en ces temps-là. Le jour de la Pentecôte, c'est le jour où la puissance de Dieu est descendue sur nous, pas pour une personne. Mais il est descendu pour l'église, pas pour une personne. Toutes les personnes qui ont accepté Seigneur Jésus-Christ comme leur propre sauveur, il est descendu sur tout le monde. C'est pour ça que la parole de Dieu dit, ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit que cela est possible. Ce n'est pas tes études qui vont te sauver. Ce n'est pas ton argent qui va te sauver. Ce n'est pas ton intelligence qui va te sauver. Ce n'est pas tes compétences qui vont te sauver. Il ne va pas t'aider. Mais le Saint-Esprit est celui dont nous, Alors, nous avons le plus besoin. Et lorsqu'il arrive, il ramène la puissance avec lui. Et qu'est-ce que cette puissance accomplit? Super elle ramène une superbe vie dans ton âme, dans ton esprit, dans ton corps. Sa le Saint Esprit, se le. il ne se mouve plus au-dessus des eaux. Pas, il ne se mouve plus au-dessus du tabernacle. Au il ne vient pas dans le temple de Salomon. Sa il vient sur nous. Il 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 nous allons nous mettre de debout. Ramenez à l'intérieur de vous la parole qui a été dite aujourd'hui. Peu importe qui vous perdez dans votre vie. Mais ne le perdez pas lui. Faites attention au diable. Faites attention à Satan. Il peut détruire votre ministère. Il peut détruire votre appel. Il peut détruire votre appel. Il peut détruire votre, Il peut détruire votre, Il peut détruire votre paix. Parce que lui sait comment il faut détruire les enfants de Dieu. De même que le Saint-Esprit s'est mouvé dans le Genèse, encore aujourd'hui il habite au milieu de nous. Alors pourquoi tu t'inquiètes Pourquoi tu as peur Garde-le sans la tristesse, c'est tout. Tu as fait une erreur, tu as fait une bêtise, demande ah, juste pardon. Non. Mais ne fais pas d'alliance. Ne fais pas d'alliance. Ne fais pas d'alliance. De, de, Parce que ça c'est un danger. Parce que c'est une alliance que tu fais avec le diable. Entre les, entre les idoles et entre les il n'y a, a, a pas de rapport. Tu manges aussi à la table de Dieu, mais aussi à la table des, non. des, des idoles. Non, je vous dis, c'est quoi la raison de la Pentecôte C'est le jour où la puissance est descendue. Nous allons élever nos deux mains et nous allons prier d'ici Seigneur, j'ai reçu la puissance, ta puissance. Mais dans les jours qui arrivent, je prie pour cette vérité que je viens d'apprendre. Je ne veux rien d'autre. Je veux ta puissance. Est-ce que tu as fait une erreur Alors demande pardon à Dieu. Est-ce que tu as fait une bêtise Alors demande pardon à Jésus. Dites Seigneur, sauve-moi. Seigneur, délivre-moi. Seigneur, moi Seigneur, Seigneur, Seigneur aide-moi. Demandez à Dieu, il vous le fera certainement. Mais ne fais pas les choses exprès. Parce que vous, vous, vous ne pouvez pas changer quelqu'un. De vous, de vous-même, vous ne pouvez pas changer quoi que ce soit. Mais le Saint Esprit, s'il si est là, alors c'est lui qui nous fait tout ceci. Nous allons prendre, élevez-nous demain, et nous allons nous dire Seigneur, donne-moi ton. Ta puissance. Merci pour ta puissance. Seigneur, beaucoup expérimentent ce qu'ils ont reçu le jour de Pentecôte. Beaucoup expérimentent le Saint Esprit qui est venu le jour de Pentecôte. Continuellement. தொடர்ந்து ஜத்தை அனு சமாத சுக சத்தியத்தை கடப்படுவீங்க Conduisez dans la ne faites pas les mauvaises alliances. Ne faites pas les mauvais rapports avec les autres. Déclarer la parole telle qu'elle est. C'est ça la parole de Dieu. Et je ne vais pas entrer. Je ne vais pas faire au-delà de ça. N'allez pas à long cours. Demandez de pardon à Dieu. Parce que nous avons un grand Dieu qui nous et est Et C'est sa puissance dont j'ai besoin. Que nous vont parler en langue pendant deux ans. En parler en langue.

தேவைசுத்தின் தேவை இந்த சபை மக்களுக்கு தேவை பல்லமைத்தின் பல்லமை சிவம்பண்ண மகளே சிவம்பண்ண தங்கச்சி

அவரை விளக்காத நமக்கு தேவை பசுத்தாமின் வல்லமை சத்தியத்தை சத்த தவியத்தை வல்லமையை பெற்று அஞ்சு நிமிஷம் வல்லமையை பெற்று

ஆபியார் வல்லமைய தார உனக்கு தேவ ஜனங்கள் வாலிப தம்பி வாலிப தங்கச்சி பாயத்துற அன்னிய பாஷையை பெற்று கொள் ஓழியக்காரனை ஓழியக்காரையை புண்டுகளுக்கு அன்னிய பாஷையை சுண்டு கொடு பலத்தினாலுமல்ல பராக்கிரமத்தினாலும் அல்ல உன் சரீரம் தேவனுடைய ஆலயம் இந்த சர்ரம் உனக்கு சொந்தமல்ல இந்த சர்ரம் உனக்கு சொந்தமல்ல இந்த ஷர்ரம் உனக்கு சொந்தம் அது கத்தருடைய சொந்தம் கத்தருடைய உருத்து கத்தருடைய உரிமையானது சுகமா இருப்பீங்க செழிப்பா இருப்பீங்க ஆஸ்வாதமா இருப்பீங்க நல்லா இருப்பீங்க தடகாத்திரமா இருப்பீங்க சந்தோஷமா இருப்பீங்க மகிழ்ச்சியா இருப்பீங்க இந்த வல்லமையும் சரத்துக்குள்ள இருக்கும் பொழுது புது மனுஷனா இருப்பார் புது மனுஷனா இருப்பார் இது தேவனுடைய ஆவி இது கிறிஸ்தவனாவீர் இது பசுத்தாவீர் அவர் வல்லமைதான் இன்றைக்கு நமக்குள்ள இருக்குது தங்களை தண்ணி சொத்தனி போண்டவர் Mettez la main sur vos têtes et dites Thank you for your power upon me. Seigneur, merci pour ta Ongo puissance. Sur moi. Merci parce que ta puissance réside sur moi. Seigneur, ce corps est le tien. Ce corps est ton temple. Et merci parce que ta puissance réside en moi. C'est ça le jour de Pentecôte.

Ce dont nous avons besoin pour vivre sur cette terre, c'est la puissance du Saint-Esprit. Alors, et tu habites par cette puissance. Et merci Seigneur. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous prions. bon Père qui nous a donné la vie.

En ce jour de Pentecôte, ce n'est pas le jour où ils ont reçu le don de l'Angle. c'est le jour où ils ont reçu la puissance de Dieu. Et parmi la puissance qui nous a été donnée, parmi les neuf dons qui nous sont réservés, le de en fait partie. Le jour de Pentecôte, c'est la puissance de Dieu. Et encore aujourd'hui, il est en train de le déverser. Nous allons élever nos mains. Que la grâce du Père.

நானும் பர்சுத்தாவியைப் பெற்று ஒரு மனுஷனாக நினைக்கிறேன் ஆகவே உளியக்கான எனக்கு ஒரு வார்த்தை சொன்னே ஆஸ்வதி அந்த வார்த்தையின் படிதான் நான் உங்களை பிதா குமாரன் பிரசுத்தாவிய நாமத்தில் உங்களை ஆஸ்வதிக்கிறேன் எங்கள் சகலரும் ஆஸ்வாதமாக இருப்பிரளாக ஆமீன் அலொழியா